Assalamu alaikum, kazak eli. Hürmetli Fishing Hunting UJT көрөгүндөрү. Бүгүнкү кезекчи аңчылыгыбыз Шушка көлдө үйрөккү көктөмгү маусум 2-нчи бөлүмү, 2-нчи шоумуз. Кудай кыласа бизде 11-ге дейин жабуубуз керек. Сол жабуу салтанатына чыгып жатабыз. Алганы сөзсө канжыга майлансын. Арнамызга жазылмасаңыздар жазылып коюңуздар. Будан бери карай аңчылык жайында көптөгөн контенттер түшөбүз. Унсу көрүңүздөр кандай болуп атыр, кандай аңчылыктар. Сол сыяктуу кызык маалыматтар көп болот. Кудай кааласа кызыктуу сәттерди бирге бөлүшөт болобуз. Ассалому алейкум. Жайгасам. Бул жерден кешкисин күтөбүз эле. Кудай кааласа жел согуп тур. Жел ажептүү бар экен. Желдин камалы болгону дурус, өйткөнү үйрөк төмөндөй ушат. Узактап кетпейт. Кудай кааласа көрөбүз. Алдыңкы бийнемизди кеш карайып, мунча түшүрө алмай калдык видеону. Бүгүнкүсү менде жарык кезде келип атса жакшы бейнелер. Жакшы бейнелермен бөлүшөбүз Кудай кааласа. Алла насип этсе. Адем уақытта келдик. Ар жака жайгашты. Үч адам, бир адам мына жакта, өзүм ортада отурам. Кудай кааласа жакшы болот деген үмүттөбүз. Кешкисин. Ал октору тааныштырып өтөйүн, мылтыкпен тааныштырып өтөйүн. Колдонуп аткан октор Азот, Русский охотник. 32 грамм, 3.5 миллиметр бытыранын диаметр жана үчтүк контейнер октору. Мылтык өмүр 155 байкал. Биз дарежесин көрөбүз калай болот кечкисинин. Ана жолгу аңчылыгыбызда үйрөктү жакшы алдык. Далада кууруп адемдеп жакшы демалыш болду. Аңгымай сайдын аңгыме. Үйрөктөр бар го. Сиырга келет кечкисин келип, сиырга баары келет соң. Келүү керек, келүү керек, күтүп отурмуз соларды. Патрон кетти. Койдон ажы кылып кес. Биринчи почин жайындар. Биринчи почин бар. Мынакей. Дема бисмилла Аллаху акбар. Бүгүн жажыптымы? Парана нулевку сап койдум. Биринчиси 5 минут болгон жок артынан дагы да келди. Салам барып жатам. Караңгы көрүнбөйт камерага. Максималка коюп койду.
қалай шығатын енді? Ой, мұқтат шығып отыр. Қараңғыламай ала алмасын. Таппай қаласың әзір. Ну уже. Мне надо. Корни вот рма. Блин, жүрегім. Байқалса жалғаса берсін. Вот бүгінгі кешкі болды. Кешке қаламыз ба, оны киіп алсам ба, терлеп кетпейміз ба? Я терлеп кетеміз, кеме қылса, айыз келеміз әді. Мынаң өзі жүдіп. Терлеп. Құпта. Дайын ба? Оқсы ол. Ата бер, ол жүйдет тілеке. Ол оқ. Таушылға тек. Ола қаласа. Көктөбе жеген жерге келдік. Көреміз, құдай қаласа. Предохранитель қоямыз. Бүгін жабамыз енді, ағайындар. Бүгін жабамыз. 11-не жабылу. Бүгін 9-ы, 2023. Көктемгі маусым. Бүгін тағы да кезек шаңшылығымыз. Сол үйрекке. Көктемгі маусым. Кеше соғыс шошқа өлі болғамыз. Қазір қарадыңыздар бейнені. Қазір арыстың, боралдайдың жағасын қарайын деп жатырмыз. Құдай қаласа болып қалады деген үміттеміз. Кеше 6-7 үйрек алдық. Шүрегей бар. Көкпастардың бәрі шығып кеткен. Сол әдемі табиғат керемет. Басқа өңірлерден көріп жатқан ағайындарға бізде осындай көгеріп жатыр. Көккенбек әдемі болып тұр. Ауа райы керемет. Осындай батпақтардың арасымен әдемі керемет. Құдаларым алдыма түсіп кетті. Осындай кең байтақ жеріміз бар, керемет. Ағайындар. Суық көрінеді әжептеуір. Көтерілді еректер. Тарсылдатып отыр, мен үлгермедім баруға. Көтерілді, әжептер көтерілді, көп басынан бәркілен. Құдағым түйесін өктері жүр.
Жабой, чеснок, сарымсак. Алекең, охотниктердин бәрі жиналып қалды мынаки. О, алейкум ассалам, қалай? Қалай? Бүгін закрытие. Құда қаласа, бұйырғанын алдық, қазір қурда қыламыз. Қалай көрміз? Көрермендер, қалайсыздар, жағдайларыңыз жақсы ма? Бүгін әйтеуір мынау бұйырғанын атып, құда қаласа, табиғат аясында мынау жақсы аңшылық болып жатыр, құда қаласа, құс атудан, құда қаласа, закрытиемізді жақындап қалды. Енді жаңа жігіттер айтып жатыр ғой, бұйыртса қурдағымыз істейміз енді, құда қаласа. Ауа райы керемет екен, иә? Мына жердің чесноктары, жабайы сарымсақтар иісі мүңкіп тұр. Құдағым келе жатыр. Нағыз аңшы. Жібермейді. Жұмса жердегілер әдемі алды. Айтатын да нағыз аңшы. Танысып қойыңыздар. Ассалаумалейкум. Құрметті құдам. Аңшылықты маусымын керемет атып жатырмыз енді. Ауылды қамтамасыз етейін деп жатырсыздар ма? Ақ құдай мергендер. Ауылды қамтамасыз етейін деп жатырсыз ба? Чеснок пен жабайы. Аңшылар атқан үйректерін тазалап асқа дайындап жатыр. Қазан ошақ дайындалып жатыр. Ауа райы тамаша, табиғат керемет. Қараңыздаршы қандай. Жақсы, әдемі. Осымен жабамыз аңшылықты көктемгі маусымды. Құдай қаласа күздіңгісіне дайындаламыз. Күзде өте қызық болады. Қаз болады, үйрек болады, жаңағы айтқан қырғауыл болады, кептер болады. Барлық қызық-қызық бейнелер болады, Құдай қаласа. Охотник көбіміз сияқты ғой жүрді. Охотник болып кісілері ғой. Екі адамдар. Балықтар бары ғой деймін де балық, иә. Бар жүрді ма? Бір күні аш жүзеніне қармақ тастадым да. Тастадым да бүйтіп әрбір қолмен әбідеп қозғап отырған машина. Сөйтсем сразу дәу лақ әлініп қалды ғой. Аш жүзеніне. Аян кызды. Ор болайын деп. Бір қазір құрдық.
Ana, avayla artık da yapmayıp ne yapıp gidiyorsun onu unutsun. Sen de ağaçtan. Ötken de korkun da. Ой, мына жабу салтанаты. Мағыз үйрекпен әдемі ауырай тамаша болып тұр. Табиғатта. Мына болды природа да жей керек тамақ. Иә. Та көк пияз бар ғой да сізде. Ербол келуім керек еді. Шекерген едім ғой. Сидер, стекпил вам.